«أأمنتم من في السماء» бохучун меттехь оха Къуртуби суал. والأخبار في هذا الباب, окху бебехь долуш долу къамелаш, окху глава чу долуш долу къамелаш, كثيرة صحيحة منتشرة. Дукха ду боху, сахьихь а долуш, даьржина а долуш. مشيرة, шаьш ишар долуш, إلى العلو, лакхалле. لا يدفعها, и духа а ца тухуш, إلا ملحد أو جاهل معاند. Я Делах ца тешачо бен, я жехӀил волчо хьагӀ йолуш. والمراد بها, цунах лууш дерг хӀун ду оцу лакхаллех? توقيره, и Дела вазвар, وتنزيهه, и Дела цӀанвар, عن السفل والتحت, кӀелахь бохуш долуш долчу хӀуманах. ووصفه بالعلو والعظمة, цунна куц хӀоттар ду иза, лекха хиларца а, веза хиларца а АллахӀ Дела, لا بالأماكن, меттигашца куц хӀоттар дац иза, والجهات, агӀонашца, والحدود, дазонашца куц хӀоттар дац иза, لأنها, и меттигаш, агӀонаш, дазонаш долун дера, صفات الأجسام, догӀмаш дарий, пространствехь цхьа меттиг хьалоцуш долу догӀмаш, церан сифаташ долун дера. ДегӀ бохуш дерг, масала, хӀокху паргӀатонехь, хӀокху пространствехь цхьа меттиг хьалаьцна, цхьа меттиг шен дазо а долуш, агӀо а йолуш, тӀаккха хьуна хаа луш, цхьа меттиг хьалаьцна йолуш йолу хӀума иза ю дегӀ. ХӀара жайна, масала, вай ластича, кхунна гуш долуш дерг хӀун ду? Ӏараз ду. Ӏараз, ластар. Я сацар ду, я ластар ду, я Ӏиллар ду. Иза дегӀан гучудуьйлуш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела изменение бохуш долу хӀума, пространствехь меттиг хьалацар бохуш долу хӀума, агӀо бохуш долу хӀума, эшамаш бу уьш. Дала кхоьллина долуш долчу хӀуманийн сипаташ ду уьш. Эшам Далла тӀехь бийца мегаш дац.